Nuuk imeq unammillerteqarnissamut annilaangaguni pitsaanerusumik iliuuseqartariaqarpoq. Taama Nuuk imiup siunissaata nalorninartorsiulersinnaaneranik maqitsiviup ernumassuteqarnera pillugu Demokraatit siulittaasuata tullia Nivi Olsen oqarpoq. Imaattoqarsinnaanngilaq Nuuk imeq ulorianartorsiortikkusunnagu toqqagassagut taakkuujuaannartariaqartut. Inuugujoq, silap pissusiata allanngoriartornera pillugu meeqqat naalakkersuisumut ullumi oqalugiarnerat matumani Qanoruumi aamma takusaqarfigissavarput. Ullumikkut januaarip 19-ianni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Uumaarnap massakkut 28 ukiullip immakukup sianiinngisaminik spiralerneqarsimanini ukiut sisamat matuma siorna 2019-imi paasivaa. Tamannalu ulloq manna tikillugu attorteqqassutigalugulu kamaatigeqalugulu oqaluttuarpoq. Qiarusuleraluarpunga. Iima Kukkup 2019-imi nakorsamit misissorneqareerluni tupaqqanini suli ulloq manna tikillugu eqqaamalluarnerarpaa. Soorunami ilimasunnginnermi qiarujussuarpunga. Iima Kukku 2010-imi taamanikkut 16-inik ukioqarluni Tasiilami napparsimavimmi naratuersippoq. Tamatuma kingorna timimini arlaannik ajortoqarnera ukiuni arlaqartuni pasitsaatarsimavaa. Aatsaali 2019-imi pissutaasoq paasineqarpoq. Nakorsarmi spiralimik nassaarpoq. Iimallu spiralerneqarsimanini ilisimasimanngilaat. Uannut kajiminnanngikkariummi pisoqarnikuunerani paaserialaaqqittugu, piaarinaatsoornerinnarmi paaserialaaqqittugu soorunami kattittoornarpoq kamannartut. Taava eqqaaginnartuguluunniit kamagileraluarpara, taava kisianni soorunami oriliartorpoq. Iima Kukkup 2010-imi naratuersinneraniit nakorsap 2019-imi spiralimik nassaarnissaata tungaanut nakorsiartarnerani nalunaarsuiffiit tamaasa KNR-ip nutaarsiassaqartitsivianiit pissarsiaraagut. Nalunaarsukkanillu tamani spiralerneqarsimanera eqqaaneqanngilaq. Naratuersinneraniit nalunaarsukkat malillugit naratuersereeruni Beringimik taaneqartartumik naratunaveersaateqalerusussimasoq allassimavoq. Bering tassaavoq naratunaveersaat nammineq ikkuneqartartoq. Spiralimilli ikkussiffigineqarsimanera nalunaarsukkami allassimanani. Nalisanut spiraleqarsimagama, anniartalernikuuara aaqalertitsaariaraangama. Iima Kukkup oqaluttuai Tasiilami napparsimaveqarfimmiit oqaaseqarfigineqarusunngillat. Peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip piffissami qaninnerusumi akuersissuseqarfigineqanngitsumik naratunaveersaasersuisoqarsimaneranik ilisimasaqannginnerarpoq. Nunattali nakorsaaneqarfianiit suliaq ilungersunartorujussuartut isigineqarpoq. Malitseqartinneqartariaqartorlu Nunatta Nakorsaaneqarfia tusagassiutinut nalunaarummi allappoq. Neriuppunga aamma. Iima massakkut pisiniarfimmiutut ilinniagaqarpoq. Ilinniakkanilu naammassereeruniuk meerartaarnissaminik takorluugaqaraluarpoq. Pilersaarulivara ilinniagara naammassiarikku, qilernartaarusuttunga. Qangali piumalarnikuunermi. Taava ernumanarpoq iluamik qilernartaarsinnaanersoq. Aamma nammineq tusaamalernermi, spirali tivisiumalernikuullugu ilaa qilernartaarsinnaajunnaartoq. 1960-ip qiteqqunneraniit 1970-ip qiteqqunneranut nunatsinni niviarsiaqqat arnallu spiralersorneqarsimanerat aalassassutigineqaqaaq. Piffissami qaninnerusumi akuersissuteqarfigineqanngitsumik spiralersuisoqarsimanersoq Nunatta Nakorsaaneqarfianiit ilisimaneqanngimmat taamak misigisaqarsimasut Nunatta Nakorsaaneqarfianut saaffiginnissasut kaammattuutigineqarpoq. Maanna allarluinnarmut. Nuuk imeq unammilleqataanissamut annilaangaguni pitsaanerusumik iliuuseqartariaqarpoq. Taama Nuuk imiup siunissaata nalorninartorsiulersinnaaneranik maqitsiviup ernumassuteqarnera pillugu Demokraatit siulittaasuata tullia Nivi Olsen oqarpoq. Poortuutissat pillugit puiaasallu utertinneqarsinnaasut puui pillugit Demokraatit nalunaarummik allannguinissamik Inatsisartunut siunnersuuteqartuupput. Imaattoqarsinnaanngilaq Nuuk imeq ulorianartorsiortikkusunnagu toqqagassagut taakkuujuaannartariaqartut. Aalajangiineq Inatsisartuni 2022-mi novembarimi akuerineqarpoq. Tamannalu pissutigalugu nunami allamiut suliffeqarfii Nuuk imermut unammillersinnaalissapput kalaallillu Nuuk imermi pisiassanik allaanerusunik pisisinnaanngussallutik. Nunarsuaq ineriartorpoq, aamma uagut ineriartoqataasariaqarpugut. Nuuk imeq imatut oqariartorfigiinnarusuppara. Annilaangagigunikku pisisartut allanik piserusunnerunissaat. Taava pitsaanerusariaqarpoq tuniniaanissamut, tassami ingerlaannarnissartik qulakkeerusullugu. Demokraatit siunnersuutaat najoqqutaralugu Naalakkersuisut immiaaqqat suutavannillu puui pillugit nalunaarusiorniarput utertitseriaatsillu allanngortinniarlugit. Tamanna Nuuk imermi pisortap Bernhard Christensenip aamma siulersuisuni siulittaasup Kuupik Kleistip aarlerinartutut isigaat Nuuk imiup matoratarsinnaanera aarleqqutigalugu. Vi frygter jo, at vores Nioqqutissat nunanit allaneersut tikisinneeqartalertussat unammillertigilerutsigit nioqqutissiarisartakkatta tunisagullu annikillivallaarnerisigut Nuup imiup imminut akilersinnaajunnaarnissaa annilaangassutigaarput. Nuuk imerli taama siusitsigisukkut siunissamut aarleqquteqalereertariaqanngitsoq Nivi Olsen isumaqarpoq. Isumaqarpunga siusippallaarujussuartoq Nuuk imerminngaanniit oqariartussalluni matusariaqalerpugut unammillerneqarnialeratta allanik nioqqutissanik immaqa imeruersaatinik allanik, siusippallaarujorujussuarput tunniutiinnareerluni oqariartorneq. Nioqquteqarnerup killeqanngitsuunissaa nunatsinnilu immiaaqqat suutavannillu qillertuusaniittut, plastikkiniittut, igalaaminerniittullu angissusaat apeqqutaatinnagu tuniniarneqarsinnaanissaat innuttaasut iluaqutigisussaagaat siunnersuuteqartut isumaqarput. Kisermaassinermik ingerlatsineq illersorniaannarlugu illersoqinagu ukiorpassuit taamaannikuuvoq, isumaqarpunga peqqinnartoq aamma allatut ineriartorneq. Demokraatilli Nuuk imermut tusarniaanissaminnut ammapput Nivi Olsenilli Inatsisartut suliffeqarfiit sorliit sunik kisermaasisinnaanerannik aalajangiisinnaassasorinngilai. Ila pisisartut aalajangiiumaarput suna orniginerunerlugu sunalu pisiarerusunnerlugu. Imaassinnaavoq Nuuk imip tuniniagai suli piumaneqarnerusoq, taamaalilluni siusippallaarpoq Nuuk imeq oqariartussasoq matusariaqalernermi. Naalakkersuisut nalunaarummik allannguinissaannik Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortanit siunnersuutigineqarmat sukkanerpaamik allannguisoqassasoq kingusinnerpaamilli januaarip aallaqqaataani 2024-mi allannguisoqassasoq piumasaqaataavoq. Angut 33-nik ukiulik Qaanaami 2022-mi ukiortaami ikuallatsitsisimasutut, persuttaasimasutut, qunusaarisimasutullu Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani marlunngormat januaarip ulluisa 17-ianni eqqartuunneqarami pisuutinneqarpoq, killiligaanngitsumillu pineqaatissinneqarluni. Pisut taakkua saniatigut 33-nik ukiullip tigusarineqarnissani sioqqullugu pisunut assigiinngitsunut arfineq-marlunnut unnerluutigineqarpoq. Tassalu persuttaasimasutut, qunusaarisimasutut tillinniarsimasutullu unnerluutigineqarami. Eqqartuussisoqarnerani angut 33-nik ukiulik nassuerpoq, ataatani persuttarsimallugu illulu ikuallatsissimallugu. Inuit inuunerannik ulorianartorsiortitsisimannginnerarpoq, nammineq paasisani naapertorlugu illu ikuallatsikkamiuk illumiittut anereersimasut isumaqarami. 33-nik ukiulik ikuallatsitsisimasutut, marloriarluni persuttaasimasutut, arlaleriarlunilu qunusaarisimasutut tillinniarsimasutullu pisuutinneqarpoq. Angutip ataasiarluni qunusaarisimaneranik ikuallatsitsinermilu inuit allat ulorianartorsiortinneqarnerannik unnerluutigineqarnerani pinngitsuutinneqarpoq. Angutip illersuisuata pineqaatissiissutigineqartoq pinngitsuutinneqarnissaa piumasaralugu suliassanngorteqqippaa. Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaata qanittuani qulimiguulik pingasunngornermi nakkarneranut tunngatillugu misissuineq aallartinneqartoq Ukrainep præsidentiata oqaatigaa. Tassunga tunngatillugu siullertut takusaqassalluta nunanit allanut taarsiassat takusaqarfigissavagut. Qulimiguulik pingasunngornermi nakkarneranut tunngatillugu nunap isumannaallisaasui pinerluttoqarsimaneranik paasiniaanertik aallartikkaat Ukrainep præsidentiata Volodymyr Zelenskyp oqaatigigaa nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. СБУ розпочато кримінальне провадження за фактом цієї Ukrainemi isumannaallisaasunit SBU-mit pisumut alianartumut tunngatillugu pinerluttoqarsimaneranik paasiniaallutik aallartipput. З'ясувати всі обставини катастрофи. Qulimiguulimmi nunamut namminermut ministerimit ilaatigut ilaaffigineqartoq Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaata qanittuani Brovarimi meeqqerivimmut nakkarpoq. Matumani inuit 12 missaanniittut toqunerini kinguneqartoq oqartussat oqaatigaat. Tatiana Demetsko nakkartoqarnerani meeqqamut ikilerneqartumut atsaajusoq qulimiguulik nakkarmat isiginnittuuvoq. Pisorlu eqqaamagamiuk uiversimanini eqqaavaa. Було багато диму. Pujortorujussuuvoq inuppassuaqarluni qiarsuarpaluttoqarlunilu. Kialluunniit susoqarnersoq paasisimanngilaa. Inuit arpaqattaarput meeqqatik ujarlugit, naggataatigullu meeqqeriviup saniliani init quleriit aappaaniittut nassaarivaat. Tatiana Demetskop soraluani suli tupaqqasoq nutaarsiassaqartitsivimmut AP-mut oqaluttuaraa. У Максима пошкоджена рука. Maksimip talia ajoquseqqavoq, ikeqarpoq ersisimaqaarlu. Taamaatsillugu siornatigut takunikuunngilara. Pisarnerminiit allaanerulluni nipaattorujussuuvoq. Alianartumik misigisaqarsimasoq takuneqarsinnaalluni. Полномасштабные военные действия на Донбассе. Rusland sivisunerusumik sorsunnissaminut piareersarpoq. Taamaammat nunat killiit illersoqatigiiffiat NATO piareersartariaqarpoq. Ukrainilu qanorluunniit sivisutigisumik tapersersussavarput. Taama iligiit vicegeneralsekretæriat Marcia Tijuana Europa tamakkerlugu sakkutut qullersaannut pingasunngornermi oqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Putin is preparing for a long war. Putin sivisuumik sorsunnissaminut piareersarpoq. Sakkutuut 200.000-inik sinneqartut sorsunnissamut piareersarlugit aallartereerpai. Taakkulu amerlanerit sungiusarneqaleruttorput. Sakkutuut atortuinik sanaartornerulerpoq. Sakkunillu sukangasunik naalakkersuinikkut ingerlatsisunut aallerpoq, soorlu Iranimit. Sakkutuut qullersaat Bruxellesimi ataatsimiinnerat ippassaq ammaanersiorneqarpoq. Marcia Tijuanallu nunat NATO-mut ilaasortat siunissami sorsunnernut piareersarlutik NATO-mut illersornissamut aningaasaliinerusariaqartut ilaatigut oqaatigaa. But perhaps most importantly, we have no indication that Putin's goals have changed. Putinip anguniagai allanngorsimaneranik takussutissaqanngilagut, tamannalu pingaarnerpaavoq. Taamaammat sivisuumik ingerlaarnissamut piareersartariaqarpugut. Ukioq 2023 artornartuujumaarpoq. Ukrainilu qanorluunniit sivisutigigaluartumik tapersersortariaqarparput. Silap pissusiata allanngoriartornera ernumassutigalugu qaangerniarnissaanullu ulluinnarni qanoq iliuuseqarsinnaanersugut siunnersuuteqarlutik NAKUUSAP 2022-mi meeqqat ataatsimeersuarnerani meeqqat isummersorfianeersut Naalakkersuisumut ullumi oqalugiarput. Vi vil gerne fra UNICEF og NAKUUSA sige tak, fordi vi må komme herned. Aajuku Hansigiip illuani meeqqat videokkut oqalugiarmata ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut, ilageeqarnermullu naalakkersuisumit Peter P. Olsenimit tusarnaarneqartoq. Nakuusap 2023-mi meeqqat ataatsimeersuarneranni Kalaallit Nunaat tamakkerlugu meeqqat 43 meeqqat isummersorfianeersut katersorpaat. Meeqqat tassani Kalaallit Nunaanni silap pissusiata allanngoriartornera eqqartorpaat. Eqqartukkatillu oqalugiaatinngortillugit. Pissuserisartakkat allanngortinnissaat oqalugiaammi eqqartorneqarnera tusagaqarfigilaariartigu. Ikusarnera kingusinnerujartuinnarpoq, sermersuaq aakkiartorpoq. Kalaallit Nunaat takanngorni Iteraq sakkortusiartuinnarpoq. Tamannalu assersuutigalugu uumasunut pinngortitarsuatsinnullu kinguneqarpoq. Bussit angallatillu innaallagiartortut atorsinnaavagut. Biilinillu mingutsitsiinnarata cykelersinnaavugut pisuinnarlutaluunniit. Sooruna erngup anorip immallu nukingi innaallagissiornermi atornerunngikkigut. Sunaana utaqqiinnarippoq. Naalakkersuisut sinnerlugit peqataasup, naalakkersuisup Peter P. Olsenip meeqqat qujaffigai. Isumaqatigiissusiarisimasarsi tiguniarlugu ullumikkut maaneeqataavunga, tamannalu assorsuaq nuannerpoq tulluusimaarnarlunilu. Naalakkersuisut sinnerlugit isumaqatigiissusiarisimasarsi tigusinnaagakku naalakkersuisut sinnerlugit tulluusimaarlungalu uummatitsigut assorsuaq attortinnarpoq. Illeq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit aallakaatinneqareeriarpat tusagassiortoq ukiorpassuarni KNR-imi sulisuusimasoq Ulloriannguaq Kristiansen Niels Henrik Lyngep 1996-imi aallakaatitassiarisimasaani alianaarfigineqarsinnaanera naggasiutigalugu eqqaasitissavara. Tassuugunnguarli silassaq saqqummiunneqaqqaarallassaaq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.